Bilbeyim kaydan bir bağlı söz tabarım. Bilbeyim kantip emgeginiz aktarım. Bar bolumuz de beceylerim ağayın. Bulur menin öz suyumdu anlayın dep. Keseki bizde Aydan Ajan Ayçiro kızımızın sizlerge arналган ырына берип койсок. Адамды касиетин бийик сактап, мекендин оор жүгүн алган кимдер, билимин окуучуга тартуулаган ал биздин кең пейилдүү мугалимдер деп дагы бир сиздерге арналган кошумча биибизге кезекти берип коюуга уруксат этиңиздер.